live! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Tini 5th January 2026 salmario Koromsora TTAADC constituency bai khopjak Thelpui Chera kami Modhubon bisio tini Tipra Motha Party ni joining program tei logio khwtwng bakmungni panda khwlaijak kha. Aro thangwi manjagwi kha TTAADC ni borom gwnang EM Bhobo Ranjan Reang tai amchaini twidulnai Tipra Mothani adongrok. Phaidi khe tinini o pandano kitingwi borom gwnang Bhobo Ranjan Reang EM TTAADC tamo sakha khwnai nailaiano koktwma thumnairokni bwskango. Obo hai kheno choyaui naitongdi TMB News and Entertainment Channel. Thelpuichora Modhubon bari bo khe Koromsora constituency khlaio ADC o khe, ebong state assembly o khe Jubaraj Nagar constituency ni under o. Boro chwng phaiwi naiphaiha Modhubon je boro Thelpuichora area o. Tini o chwngno haroni Tiprasa rok landlock hwnma dei khe pura borok bo kwcharo klai tongo Kumarghat, Koilashahar, Dharmanagar ebong Panisagar ni je kwchar je land area bo. Boro sudu Tiprasa rok prai 100 ni above family tongo na, 100 ni above poribar tongo. Aripho boro bibhinno government ni sujog subida maya. Khe brangno protek brang election time o khe brangno phaiye election area o kintu moha sujog subida maya. Khe abo dei khe wngbai brang borok bari wngkhani brangni dukho. Aboni bai tini o chwng bai Tipra Motha bai borok pho joining khenai. Khe ro tini o prai 12 poribar, 12 poribar chwng bai joining kheha. Ebong prai 36 voters, 39 voters boro tongo, chwng bai tini o phaiha. Khe swkango phano chini Tipra Motha o bahut somorthon borok tongo ro. Abo dei khe chwng borok bai kokma salai phaiha, borokni problem rokno si phaiha. Khe tre bwskango chwng thansa khe chini Tiprasa area rokno chwng brekhe surakshit khe manai, aboni kokmano chwng salaiha. Chini Bubagrani netritwo o chwng tong nangnai, karon Tripura rajyo o chwng Tiprasa rok boroni hani bwsa rok, boroni hani bwsa rok phano chwngno second citizen je snamya tongmo, kunu sujog subida maya. Abo dei khe brangno oro je tongmo chwng nuk phaiha, wngbai bari dukho bisoi brang boro je tongnai rok bai brang kunu mainstream bai brang kwrwnglaiya. Abo dei khe brang jang thangpho je khak thangpho brang mane lama rok tre tre ni bebosta rok phano wngya. Panisagar, jang Kumarghat, Dharmanagar, Koilashahar, brang hathi chao Teltui bari, Ananda Bazar, Ananda Bazar o. Khe abo dei khe borok kunu bazar ni bebosta bo kwrwi, school kaham bo kwrwi, lama kaham bo kwrwi, abo dei khe borok hoksimo bai tongo. Ang bai chwng asa kheo, bwskango chwng thansa khe chini Bubagrani netritwo o chwng tongwi chini Tiprasa rokni mukti rimainai, ang bai chwng thansa o tonglainai, uansukno. Hambai, Bubagra ayuk loktho, Tipra Motha ayuk loktho, no one North East ayuk loktho. Hambai.